Si alguna vez ves un lago que no hace ruido, ya es demasiado tarde. El lago Umbrío no aparece en los mapas, pero todos en el pueblo lo conocen. El agua es negra, inmóvil, como un espejo enfermo. No hay peces, no hay aves, no hay viento, solo un silencio que te oprime el pecho. Los ancianos advierten una sola cosa: nunca mires tu reflejo después del atardecer. Una noche, un grupo de amigos decidió ignorarlo. Rieron, grabaron videos, lanzaron piedras al agua, pero el lago no reaccionó, ni una sola onda. Cuando cayó la noche, uno de ellos miró el agua, y su reflejo sonrió primero. Entonces comenzaron los susurros bajo la superficie, voces ahogadas repitiendo nombres, suplicando, reclamando. Manos frías atraparon tobillos, arrastrando cuerpos hacia la oscuridad, como si algo allá abajo necesitara reemplazos. Al amanecer, solo quedaron mochilas en la orilla. El lago volvió a estar quieto. Pero aquí está lo que nadie te dice: el lago no se lleva a las personas, las cambia. Los que salen del agua regresan al pueblo, caminan, hablan, sonríen, pero ya no reflejan nada en los espejos. Y cada noche, uno de ellos vuelve al lago, no para escapar, sino para atraer a alguien más. Porque ahora que escuchas esta historia, si recuerdas haber visto un lago silencioso últimamente y no logras verte bien en el espejo, no eres tú quien está escuchando esto. Es lo que salió del agua.